Shvngbe kaq svng pà mvrá dìní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 21 tut 28 ciq kèní 32 ciq hø. Angcè vní pè kà shvbung namaqí kadø dvdvmnønge. Vsvng tiq gǿ nø angcè vní pè vdá we angí angcè vlvt pè svng, ngàcèá, dìní nà nø kuwv́ng taq bv̀nlì èwàvm a lòe. Wepè vtv́ngshì nø ngà mvdøng wa we mèpvng ang língshì nø dìá mì. Vrá angpè nø mèpvng pè yv́ng di nø wedøni v̄lò kvt wepèí vpèá dìlv́m íe, dìjø̀ng nø mvdi. Wepèní taqkèní angpè nøt cv̄n nò pè nø kapè íe ma a lòe. Angmaqí nv̀mlvt pè íe a lòe. Yesuí rá a lò we nø ngàí jø̀ngjøng namaq svng v̀là nìní gvray móngdàn svng nø kurá gúngrì nvng gúngnv̄mè maqí lè namaq vzv̀ng kaq gúng lún bǿòe. Kadø íe wàní Yohan nø døngmv̄m we tvrà cv̄n nò nø namaq yv́ng svng tuq daqì nìgø namaqí ang svng mèkv́mnøng. Iwe kuyá gúngrì nvng gúngnv̄m mèla mv̀ng nø ang svng kv́me. Namaqí yarì svng èyv̀ngnøng we ínìgø ang svng kv́m gø mèkv́mnøng, nøt gø mènàwv́ngshìnøng a lòe. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.